abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung, tơlơi ră ruai. Anŭn tơlơi mơđung hăng tơlơi ră ruai, mơthưr kơ ană ƀuôn sang plơi pla anih tơjĕ, brơi tar ƀar mơnuih, brơi ta thâo kơ bruă, lĕ brơi ta ƀuh kơ hơdră, kơ tơlơi arăng tŭ tlah kơđi, ƀôdah khua ƀai thâo mă bruă djơ̆ kơ mơnuih čar Dega mơkŏn. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi tơm biă mơnit mông ayŏng adơi ƀuôn sang, tah đĭ kơ tơlơi ră ruai, amăng tơlơi hơdip. Ră anai ih ƀuh laih tar ƀar lŏn ala. Yua hơget ƀu hmâo ôh tui rơnŭk đưm. Rơnŭk đưm lĕ kơ ñu pha ria. Čar ƀai hmâo pơphao kơtong lu, čar ƀai ñu nao blah čar anŭn yơh. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ñu yap thuộc về, ñu pơhiăp Yuan ñu lĕ thuộc thời bình. Thời bình ñu ăt chiến tranh mơ̆n, ƀu hmâo lĕ ƀu hmâo chiến tranh ôh. Ñu lĕ chiến tranh pơhiăp Yuan ñu lĕ chiến tranh ñu yua chiến lược amăng tơlơi kinh tế thị trường. Hlơi lĕ ƀu thâo ôh tŭ yua nao ñu yap tư tưởng đa đảng, lĕ tư tưởng đảng cộng sản. Ñu ƀu thâo plih ôh. Lĕ dơ̆ng kơ tơlơi pĭ păng, tơlơi anŭn lŏn čar či rai luč. Ƀu djơ̆ ñu rai luč, ñu tlưh yua kơ arăng blah phao kơtong hăt ñen tui Mi tha anŭn, čar Nhật ôh, Rusma ôh. Ră anai ñu tlưh amăng tơlơi sĭ mơnia đôč. Mơ̆ng pă ñu hiư̆m pă ta ƀuh ñu tlưh, anŭn kơmơi kiăng ră ruai, blung hlâo mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah, brơi kơ mơthưr. Mơtă brơi kơ ană ƀuôn sang brơi ta thâo, čar Mi hơnai hiư̆m pă bruă kơ ñu ngă. Lĕ dơ̆ng hiư̆m ƀai, tơ ñu tui nao blah lĕ. Anŭn brơi ta tui kơsem lăng. Ta mĭn lĕ ñu blah tui hăng hlâo dih ta ƀuh lĕ arăng lu, ta arăng thông tin báo chí, trong nước, ngoài nước, mă yŏng, tar ƀar lŏn ala. Ră ruai Mi khĭn blah ôh Nga. Yua kơ ta ñu lĕ, Mi rơđah ñu blah Nga lĕ, Mi thâo mă ih sang Yuan kơ. Yua anŭn tơlơi dự đoán kơ abih bang bruă arăng pơmĭn lĕ kơ tơlơi čar ƀai mơdrŏng. Ñu mơdrŏng mơ̆ ñu yua tơlơi độc tài, độc đảng, độc quyền. Msĕ cộng sản. Ñu hmâo tồn tại khă dah tui ƀai ñu kiăng mơdrŏng kơ năm msĕ bruă. Ăt dŏ arăng brơi hăng tơlơi blah. Tơlơi blah păn tơbiă. Tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ñu. Đing či brơi kơ tơlơi anih blah ngă anŭn. Ƀu djơ̆ mơnuih Mi ôh či. Čang ƀuôn sang mơ̆ brơi lĕ či tui čar gah Irak đưm đă hlâo dih msĕ mơ̆n. Anŭn ta ƀuh yua kơ tar ƀar lŏn ala anai arăng hil kơ đảng cộng sản. Lĕ dơ̆ng yua hiư̆m ƀai. Tar ƀar mơnuih lŏn ala anai arăng hil pơmă khua Mi tui msĕ hăng tổng thống Donald Trump. Thế nên, yua kơ yua, ta ƀuh lĕ ñu chiến lược ñu nao lĕ, đa lu arăng ñi kơ ñu, đa lĕ tổng thống Trump anai ƀu thâo phô mlŭk. Pơtô pơmă. Ñu ƀu thâo, thâo sĭ mơnia đôč, thâo sĭ tơlơi phi ƀơ̆ng đôč. Lĕ dơ̆ng kơ tơlơi kơđi čar ñu ƀu thâo lu. Yua anŭn yơh arăng phản đối kơ ñu. Anŭn hlâo kơ ană ƀuôn sang ta pơđing anŭn tơmông anai kâo kiăng tlaih čun bơni ayŏng adơi met wa ƀuôn sang. Anŭn khua Mi lĕ ñu mă bruă ta ƀuh. Mơ̆ng pă ñu hmâo tơlơi mơdrŏng. Lĕ mơ̆ng tơlơi mơdrŏng hiư̆m ƀai, ta ƀuh ñu tui kơjăp lŏn čar kơ ñu pô. Ñu hmâo hơdră chiến lược laih. Ih thâo lĕ čar Mi ƀu djơ̆ bruă anai ôh, tŭm gưl laih. Yua anŭn huĭ mơ̆ arăng mơ̆ng thế giới anai đưm đă ră hlâo dih. Rĭm čar blah ñu. Dưi ôh, ƀu dưi ôh. Tơ ñu pơdah tơlơi hạt nhân anŭn lĕ. Lĕ ƀơi anih Hiroshima anŭn lĕ. Rơnŭk anŭn tar ƀar ka hmâo ƀuh lĕ ôh dưi ngă hạt nhân. Samơ̆ Mi lĕ ñu dưi ngă laih. Anŭn truh mơ̆ng anŭn pơ anai hiư̆m pă, amăng thế giới anŭn tăm lĕ arăng kơñăm kơ phi ƀơ̆ng Mi sa đôč yơh. Ăt lĕ prăk Mi ƀu đĭ, ƀiă. Amăng thế giới anai. Euro hăng prăk Mi đôč đĭ. Yua anŭn pih păng čar ƀai lĕ ƀu hmâo jĕ găng Mi. Čang kơ wơ̆t čar ƀun, wơ̆t čar mơdrŏng, wơ̆t čar kơnap, čang kơ čar Mi sel tơlơi pih ƀơ̆ng. Samơ̆ ră anai tơlơi tơpih păng bruă tơlơi ƀuh mrô sa tơlơi cộng sản Việt Nam anai ñu lĕ. Đưm đă hlâo dih ñu chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Ñu chiến thắng rĭm lơ 30 blan 4. Ñu yap ngă lĕ. Tơlơi hŏk ăk. Tơlơi pơhơdơr kơ lĕ tơlơi anŭn hiư̆m pă. Mi lĕ brơi ta thâo pih păng met wa. Ñu ƀu hmâo thua. Ñu thua lĕ ñu tŭn đuaĭ hĭ đơ rơkŭn lĕ yua ñu hmâo ký hiệp ước kơ tơlơi ñu iâu tuyên ngôn. Anŭn đôč. Ñu kơtưn đuaĭ. Anŭn anai Yuan anai lĕ tơlơi hŏk năm yơh, ñu lĕ ñu tui pơkơdơ̆ng Yuan. Tui blah Mi blah Prăng. Pơdah blah Mi blah Prăng yua hơget hơnai ñu dŏ rơkâo mơ̆ng tơlơi Mi mơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai kâo mơi răk răng lăng hmâo boh hră pơtlon anai ih ƀuh. Kơ tơlơi Trump. Yua hơget kơ tơlơi Trump ñu ƀu kiăng ôh Đảng Cộng sản. Hiư̆m pă. Ơi ta hmư̆ lĕ Đảng Cộng sản, Đảng Cộng sản hiư̆m ƀơi arăng yap Đảng Cộng sản, hiư̆m ƀơi arăng yap Đảng Cộng hòa, hiư̆m ƀơi arăng yap, ñu yap tư bản. Brơi abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta thâo. Đảng Cộng sản lĕ abih bang dram gơnam ƀăng sang anŏ ih, apui mơnŭ rơmông pơtâo ih, lŏn ala ih, kơ ñu sel. Ih ƀu hmâo tơlơi dưi ƀơi anŭn ôh. Laih dơ̆ng ih ƀu mă bruă. Apui ih, ih rông, dram gơnam ih, ih lăng. Samơ̆ tơlơi yua lĕ, ñu yua. Ñu dưi yua, ih ƀu dưi yua samơ̆ ta kơt ôh. Anŭn kâo ƀuh mơ̆ tŭ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam biă, ră anai Đảng Cộng sản, dŏ hăng Đảng Cộng sản anai, brơi ih thâo. Pơmô tŭ ñu ih hyu pơtlê. Ih ƀuh dram gơnam yôm ƀơi čư̆ anŭn tăm yơh. Yôm ƀơi čư̆ anŭn tăm hiư̆m pă, hmâo mah, mah lu. Pơthâo kơnuk kơna tăm hiư̆m pă. Ñu nŏk kiă kriê tăm yơh tlê. Ƀu brơi mơnuih ƀuôn sang nao mă ta. Kơnơ̆ng ñu đôč dưi mă. Khu vực cấm ñu lĕ. Ñu lĕ rừng quốc gia. Ta hơdơr mơ̆ tơlơi ñu yap rừng quốc gia, rừng quốc gia anŭn rơ̆k tlê kơ ñu pô. Ñu dưi mă mah, dah ñu mă pơtâo, mă mah anai, mă kyâo yôm anai. Dah kuĭ mơ̆n anŭn ñu sang lĕ ană ƀuôn sang dưi mă. Samơ̆ mơ̆ng tlê tlâo blung hlâo ană ƀuôn sang ta hyu tlê ƀuh. Pơ ană ƀuôn sang ta ƀuh, samơ̆ ană ƀuôn sang ta ƀu dưi mă. Tơdah ih mă dram gơnam lu hiư̆m pă, ñu tơña. Mah anai či ƀơi ih mă hmâo dram anai. Tơdah ih thâo pơdăp lĕ, ih dưi tlaih. Tơdah ih ƀu hmâo pơdăp lĕ, ih thâo pơdăp lĕ ñu hmâo mă lĕ ñu krư̆ ih. Tơl ƀu drơi ih. Phá kơ tài sản của nhà nước, phá tài sản của nhà quốc gia. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh brơi ta thâo abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla. Cộng sản là gì? Tư bản là gì? Tư bản lĕ čar Mi ih ƀuh. Kơ hmâo tŭ ñu lŏn, kơ hmâo tŭ wa Mi biă. Ñu blơi lŏn arăng hmâo 1 héc. Mơ̆ng glai kơmrŏng hmâo tŭ ñu. Ñu blơi. Samơ̆ anih lŏn ñu blơi anai pă. Anih lŏn anŭn lĕ ñu blơi. Lăp djơ̆ hmâo. Ia pơtui rah hă, ƀôdah pơtâo yôm hă, ƀôdah mah hă. Ñu hmâo ƀơi pơtâo ƀuh mơ̆n anŭn lĕ. Kơnăm ñu yơh. Nhà nước kơnuk kơna ăt kăn dơ̆ng nao mă pô mă lĕ mơ̆n. Dah ñu sĭ, kơnuk kơna blơi. Ih ƀuh. Samơ̆ đối với cộng sản ƀuh mơsư̆, ƀu djơ̆ mơsĕ tơ anŭn ôh. Ih ƀu dưi blơi samơ̆ ta kơ ñu mă nguyên bản, ñu mă ruh hlôm kơ ñu sel. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai hơnai ră ƀu kiăng ôh kơ đảng cộng sản. Ră kiăng kơ tư bản. Sang ih, ih dŏ, sang kâo, kâo dŏ, hma kâo, kâo ngă, hma ih, ih ngă. Kâo ƀu dưi tơgŭ lŏn ih, ih ƀu dưi kơ tơgŭ lŏn kâo lŏm. Tơlơi phi ƀơ̆ng anŭn. Yua tơ anŭn anai hơnai lĕ tui kâo hmâo kiăng răk ƀiă kơ ană ƀuôn sang thâo. Ñu iâu Tổng thống Donald Trump nói về chủ nghĩa cộng sản. Những tuyên bố gay gắt về tự do, dân chủ và quyền con người. Yua anŭn abih bang ñu iâu tự do quyền con người, hiư̆m pă ñu hmâo tư bản vậy. Kơ tơlơi tự do quyền con người. Tui hơnai ih ƀuh đảng cộng sản. Ñu hmâo mơ̆ tự do. Ñu hmâo mơ̆ quyền con người. Bah kơ đôč. Mơ̆ng hră pơar đôč hmâo kơ tơlơi nhân quyền anai. Quyền con người anai, tự do anai. Chỉ có giấy tờ thôi. Ih ƀuh mơ̆ ñu čih ñu plư kơ lŏn ala mơnuih ƀuôn sang. Yuan ñu pô wơ̆t đa ƀuôn sang ta pô mơsĕ mơ̆ kơ kơdih anai. Akŏ ñu čih, ih čih đầu thư hă, ƀôdah đơn kiện hă anai dih tăm. Rĭm hră anŭn ih čih akŏ ñu. Bơni kơ ñu hlâo. Ih ƀuh. Mrô sa kơ ñu čih, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Ih ƀuh mơ̆. Chủ nghĩa mơ̆, độc lập mơ̆, hạnh phúc, či ƀai độc lập, či ƀai hạnh phúc. Pơñen, pơñen kơ lĕ ƀơi anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ akŏ čar arăng tơlơi arăng ngă đơn anai dih tăm ñu pha ria. Ngă đơn xin ƀôdah đơn kháng cáo, đơn kháng nghị. Lŏm ta tơlơi hră ba Jrai ruai, ruai, kơ hiăp tơlơi Yuan biă mă. Tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn pơ Jrai anai hiư̆m pă tơlơi hră mơit, hră mơar. Ta čih blung hlâo ƀing đaŏ lĕ ñu čih blung hlâo bơni Ơi Adai. Pơ ƀing hmâo đaŏ hiư̆m pă, hră mơit kơ kơpul mă bruă. Anih anai, mrô anai, anăn anai. Kơkuh bơni met wa, bơni kơ pô mă bruă phŭn. Tơ anŭn kơ tơlơi hră mơar, hră mơit. Anŭn lĕ hơnai lĕ tŏng tui kơ ruă ruai rơgao lui hơdôm ruă ruai kơ bruă hơdră kơ tơlơi khua Mi anŭn lĕ cộng sản hil bruă. Hơnai lĕ cộng sản hơnai Nga, lĕ Trung Quốc, Triều Tiên, Cuba. Hơnai tơlơi tơm ƀing boh čar lĕ hơnai arăng tơm danh sách đen tơdah ñu pơthâo tih. Tui tơm tih Cuba lĕ ñu tlưh lĕ. Hơnai dŏ mơ̆ ƀing tơlơi anŭn hoạt động ngầm, čum čum čur ană ƀôn sang. Samơ̆ arăng ka ƀu mă abih ôh. Yua dah kơ tơlơi hơdră anai abih bang bruă hơnai lĕ arăng kiăng tlưh abih bang đảng cộng sản. Tơdah lĕ đảng cộng sản dŏ yua, lŏn čar ƀu dưi yua trong Việt Nam čar Mi tư bản ôh. Brơi ñu bui ƀơ̆ng trong tư bản, trong cộng sản kơ ñu pô. Pơdah ñu bui ƀơ̆ng kơ ñu pô ñu đĭ piar mơ̆. Kơnơ̆ng ƀun nanao, kơnăp nanao. Anŭn yơh. Yua anŭn kơ Tổng thống Donald Trump anai ñu lĕ những phát biểu gần đây đã như nhau thể hiện một lập trường gây cứng rắn đối với chủ nghĩa cộng sản, chủ nghĩa xã hội và những mô hình chính trị ông đã nêu ra trong trên thế giới, trong nước, toàn cầu. Anŭn tơlơi ñu pă ñu pă. Ñu lĕ có thể đe dọa các giá trị của nước Mỹ, nhưng trong đó tất cả đất nước nào muốn hợp tác kinh tế, kinh doanh, doanh nghiệp, đầu tư thuộc về nước Mỹ. Nếu nước đó có tư bản, như bây giờ. Anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang bruă, tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tui ta ƀuh hơnai lĕ abih bang bruă hơdră anai lĕ tơdah ƀu hmâo čar Mi, lŏn čar ñu bui ƀơ̆ng ñu ƀu thâo đĭ piar ôh. Chính thức čar kâo dŏ anai met wa. Ñu ƀu sa đảng lu đảng, samơ̆ đảng ñu kơjăp lu pơmă 20 đảng. Čar ñu anai 32 đảng, čar Thái anai. Pơ čar Campuchia, 72 đảng. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi hơdră kơ abih bang bruă tơlơi lŏn čar kơ tơlơi bui ƀơ̆ng. Tơbiă mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia sĭ. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni abih bang, bơni tar ƀar lŏn ala, ƀing hmâo sem lăng tơlơi rơlê. Sĭt nik kâo ră ruai kơ tơm nung ôh met wa ah, samơ̆ lŏm abih mông jưh kơ tơlơi yơt lê. Leh dơ̆ng kiăng tlôn dơ̆ng mơ̆ng đung hăng tơlơi yơt lê. Ră ruai pơdah brơi kơ rĭm čô ayŏng adơi met wa plơi pla brơi ta thâo mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi phiăn. Anăm lĕ ôh cộng sản lĕ ñu mơsĕ čar arăng pô. Mơnŭ pơmôtô kơ tơlơi, kơ pơmôtô ră ruai kah tơlơi Jrai ta biă. Mơnŭ lĕ, mơnŭ mơ̆ng war, mơnŭ mơ̆ng pông ih thâo leh. Mơnŭ mơ̆ng pông mơsĕ cộng sản. Mơnŭ pơrơngao hiư̆m pă, mơnŭ pơrơngao ñu yua tư bản. Tui hluai kơ tơlơi bui ƀơ̆ng, rơngai kơ ñu. Tui cộng sản mơsĕ mơnŭ rơkơ̆ng pông anŭn. Ƀu thâo pơ̆. Arăng brơi kơ ih ƀơ̆ng. Arăng ƀu čem ih kăn mơ̆n ƀơ̆ng lăm. Yua kơ lĕ, yua dah ñu ƀu brơi ană ƀôn sang rơgơi pơthâo anai dih ôh. Đối với Việt Nam hơnai ih ƀuh. Tơm ană công chức nhà nước anai dih nao hrăm abih kơ čar Mi. Yua kơ ñu lĕ čar ñu dih hrăm ôh. Ñu hmâo tơlơi thâo, ñu hmâo yua đa đảng ôh jing. Ñu hmâo yua tư bản ôh jing, ñu yua cộng sản. Anŭn ƀu ƀă. Anŭn kâo kơkuh bơni abih bang, mơ̆ng bơni.